អង្គជំរំរះប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនិតិវិធីសម្រាប់ការសម្រាប់ការនៅថ្ងៃនេះអង្គជំរំរះធ្វើសម្រាប់ការបន្តស្ដាប់សក្ខីកម្មដើមដំណឹងរដ្ឋប្រវេនីប៉ែនសុចាន់បញ្ចប់ហើយនឹងផ្ដើមស្ដាប់សក្ខីកម្មសាក់សីដែលមានថាធានាពីទីទីវាយុបំពួនរយហុកក្រុមជីសម្រាប់ការលោកអែមហុយលឹងរីការអំពីស្ថានភាពវត្តមានអវត្តមានពីគីនិងបុគ្គលដែលអង្គជំរះក៏ហើយជឿញាចូលរួមនៅក្នុងកិច្ចដំណើរការសម្រាប់ការថ្ងៃនេះ សូមគោរពលោកធានសម្រាប់សវនកម្មថ្ងៃនេះក្លាមជីក៏សម្គាល់ឃើញថាគ្រប់ភាគីទាំងអស់នៃរឿងក្តីនេះមានវត្តមានលើកលែងតែលោកលីវសុវណ្ណាមេធាវីការពារក្តីឲ្យលោកនួនជាអវត្តមានដោយមូលហេតុសុខភាពឥឡូវលោកនួនជាមានវត្តមាននៅបន្ទប់ឃុំខ្លួនខាងក្រមសាលសវនកម្មនេះដោយលោកស្នើសុំលះបង់សិទ្ធិមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ពីបន្ទប់សវនកម្មនៅថ្ងៃនេះលិខិតលះបង់សិទ្ធិរបស់លោកនួនជាបានប្រកល់ដល់កាឡាប្រជារួចហើយ ដែលមិនដឹងរដ្ឋប្រវេនីដែលនឹងត្រូវមកដល់សកម្មកម្មបញ្ចប់នៅថ្ងៃនេះគឺលោកស្រីប៉ែនសុចាន់លោកស្រីមានវត្តមានរួចហើយនៅក្នុងបន្ទប់សវនកម្មទៅថ្ងៃនេះដែរមានសាក្សីបំរុងមួយរូបដែលមានឋានៈ PTCW 960សាក្សីបានបញ្ជាក់ថាតាមសមត្ថភាពដែលគាត់អាចដឹងគឺគាត់មិនមានទំនាក់ទំនងញាតិលោហិតឬញាតិពន្ធជាមួយនឹងជនចោតចោលទាំងពីររូបគឺលោកលួនជានិងលោកខៀវសំផនឬភាគីដែលមិនដឹងរដ្ឋប្រវេនីណាមួយ ដែលត្រូវទទួលស្គាល់នៅក្នុងរឿងក្តីនេះទេសាក់សីនឹងធ្វើសម្បត្តិនៅចំពោះមុខលោកតាដំងឯងនាព្រឹកនេះសូមអរគុណលោកធានបាទអរគុណលោកអែមហុយជាដំបងនេះអង្គជំរះសម្រេចឬសម្ដៅសុំរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាជំនន់សិនអង្គជំរះបានទទួលលិខិតសូមលះបង់សិទ្ធចូលរួមក្នុងសកម្មភាពដែលផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនេះរបស់ជនជាប់ចោតនួនជាចុះថ្ងៃទី13ខែតុលាឆ្នាំ2016 បានបញ្ជាក់ថាដែលគាត់មានបញ្ហាសុខភាពគឺក្បាលឈឺចង្កេះមិនអាចអង្គុយយូរបានមិនអាចចង់រាំបានយូរនឹងដើម្បីមានលទ្ធភាពចូលរួមសកម្មភាពនៅថ្ងៃខាងមុខឲ្យមានប្រសិទ្ធភាពព្រមទាំងលះបង់សិទ្ធចូលរួមនឹងមានវត្តមានដោយផ្ទាល់ក្នុងបន្ទប់សកម្មភាពនៅថ្ងៃទី13ខែតុលាឆ្នាំ2016បានឃើញកំណត់ហេតុពិនិត្យសុខភាពជនជាប់ចោតនួនជាដែលធ្វើឡើងនៅគ្រូពេទ្យប្រចាំការពិនិត្យព្យាបាលថែទាំសុខភាពជនជាប់ចោតនៅអបតកចុះថ្
ដែលមានថាស្នាមជីរួចហើយបុគ្គលបុគ្គលិកផ្នែកសុខទួសជួបប្រព័ន្ធថតទួសសម្រាប់ជួបចោតមន្ត្រីអាចចូលរួមតាមដានកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពពីចម្ងាយនៅក្នុងប្រឡងពេលនៃកិច្ចដំណើរការសកម្មភាពរបស់ថ្ងៃនេះ Thank you, President, and good morning, everybody. I have just very few questions. The objective of these questions is to find out if the authorities that were involved in arranging your wedding knew your age. So, a couple of questions in this direction. You told us yesterday at the time of your wedding you were 15 or 16 years old. Do I remember that correctly? You also told us at one time that you were in a children's unit. First of all, do I remember that correctly? And secondly, if so, were you in a children's unit at the time of your wedding? ចាអត់ទេលោកស្រីគេបញ្ជូនខ្ញុំទៅបានផាជា 3 ខែចាចាញ់ពីកងកុមារទៅនៅកងចល័ត 3 ខែចា
Okay, let me clarify that. At the time of your wedding, you were in which unit? Riep ka nang ta luk srei na khnong kong chalat ri ko kong kuma. Cha khnyom na kong chalat. Was there a specific age range in this mobile unit, or were people of all ages in this unit? តើគេមានកំណត់អាយុមនុស្សណាទៅនៅក្នុងកងចល័តដែរឬទេឬមួយក៏មនុស្សអាយុប្រមាណឆ្នាំក៏អាចចូលកងចល័តបានកាលនោះគេអត់បានកំណត់ថាអាយុប៉ុណ្ណាទៅប៉ុណ្ណាទេលោកស្រីគេអាចយើងចាប់បញ្ជូនទៅទាំងអស់ And did I understand you correctly? បើអញ្ចឹងគឺមកនៅថាលោកស្រីនៅក្នុងកងចល័តបាន3ខែបានកាអញ្ចឹងបានថាមុន3ខែហ្នឹងគឺនៅកងកបាហើយចុះការហើយវិញតើទៅនៅកងណាដែរកាលនោះខ្ញុំនៅកងកបាតើយើងគេមើលឃើញថាយើងទូលត្រាងខេតលែងសំហើយគេឲ្យយើងទៅកងចល័តដល់ពេលអញ្ចឹងខ្ញុំចេញពីកងកបាខ្ញុំនៅកងចល័តជាមួយមេកងអ៊ំនឹងរហូតនៅភូមិដើមរកាចា I understand. Can you tell us the age range of a children's unit? How old were people who were in a children's unit? នៅក្នុងកងកុមារនឹងអាយុប្រមាណឆ្នាំបានគេឲ្យនៅក្នុងកងកុមារនឹងនៅប្រហែលជាអាយុ14ទៅ15ឆ្នាំចាAnd generally, when you were sent to a mobile unit, you said that's when people thought, or the authority thought, you were mature enough. Now, how did they determine you were mature enough? Did they say, now you are 15 years old, therefore you go? Or did they say, you look mature enough, therefore you now go to the mobile unit? Or do you know how the authorities decided when to move people from a children's unit to, in your case, a mobile unit? Do you know how the authorities decided ចាកាលនោះគេគ្មានកងក្រុមណាទេគ្រាន់តែថាមានប្រធានគេប្រជុំថាមើលមើលណារៀងធំជាងបញ្ជូនទៅកងចល័តទៅព្រោះកងចល័តអត់មានអ្នកធ្វើការធំធំទេឥឡូវកងចល័តក៏គេចេញអស់ឥឡូវចង់រើកងចល័តបន្ថែមនៅក្នុងសាលារៀននេះមានអ្នកធំធំដែរអត់តែអញ្ចឹងគ្រូអ្នកអប់រំសាលាហ្នឹងมันបានបរិញ្ញាបត្រក៏มันបានធ្វើអីដែរគ្រាន់តែថាបានដើរទូលតន្ត្រាំងខេតមកច្រាំជីហើយនឹងហូបបាយទឹកបបរនឹងឯងតែគ្មានអ្នកណាគេចាត់ចែងថាយើងទៅទៅនេះគេមានតែមេគេមកឆ្នើថាកងកុមារនេះមានមនុស្សធំល្មមចេញទៅកងចល័តបានហើយនៅហើយអញ្ចឹងគ្រូយើងថាមានពីរបីអ្នកដែរអញ្ចឹងគេសុំរើសយកគេដឹកយើងចេញទៅគេឲ្យយើងរៀបចំសក្តោតែយើងខ្ញុំគ្មានសក្តោអីទេមានតែខោអាវមកចកេះឆ្អែនខ្លួនចេញទៅមានកម៉ាមុងមួយដែលជាប់នឹងក So as far as you know the decision was not made based on the age គឺបានតែគេមិនសម្រាប់ទៅលើអាយុទេគឺគ្រាន់តែផ្អែកទៅលើរូបរាងខាងក្រៅរូបរាងមើលទៅឃើញថាយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងមែនទេគេមើលឃើញថាដូចថាយើងនឹងទូលត្រាងខែតយើងអង្គុយលេងដីលេងសំអីជាមួយក្មេងៗអញ្ចឹងយើងរើសអាចគោមិនរៀងធំជាងគេអញ្ចឹងគេចាត់ចែងគ្រូប្រើឲ្យទៅកងចល័តឯចា Now that brings me to my original questions. អញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំត្រឡប់មកសួរឡើងវិញថាតើអញ្ញាធិការនៅពេលដែលគេរៀបការលោកស្រីនឹងគេដឹងថាលោកស្រីអាយុប្រមាណឆ្នាំទេ Let me first ask you. ឥឡូវខ្ញុំសួរលោកស្រីអញ្ចឹង What did they ask you? តើពួកគេមានសួរលោកស្រីនៅពេលនោះថាលោកស្រីអាយុប្រមាណឆ្នាំទេគេគ្មានបានសួរនាងខ្ញុំទេបើបានគេសួរខ្ញុំខ្ញុំអាចដឹងជាមុននេះគេអត់បានសួរទេ
That brings me to my second question. Did you tell them? To the best of your knowledge, do you know if there was any age limit when it came to marriages? How old was there any rule or any practice that people above or below a certain age should or should not be married? Or, as far as you know, the age issue didn't come in? I think my question mightn't have been clear. Do you know if there was, for instance, a rule which said females have at least to be, let's say, 18 years old to be married? I don't know if there was, for instance, a rule which said females have at least to be married. And perhaps an additional question. I know you were very young, but before the regime, how old were girls when they got married? Before the regime, how old were girls when they got married? That's fine. That concludes my questions. Thank you, Mr. President. Good morning, Your Honor, Council. I have some follow-up questions first before I move to your wedding. And I would like to ask you first about your participation in the documentary called Red Wedding. You said yesterday, if I understood correctly, that before you participated in the film process, you were interviewed by a civil party lawyer. He said that the civil party lawyers did not introduce you to the filmmaker, that you wrote victim information form, and you said maybe because I said I was young. Did I understand it correctly, what you said yesterday?
ទើបគេចង់ថតភាពយន្តលោកស្រីតើលោកស្រីបច្ចុប្បន្នឆ្លើយអញ្ចឹងមែនទេកាលពីម្សិលមិញ ចា ខ្ញុំ បាន ឆ្លើយ អញ្ចឹង មែន ចា Now in the film នៅ ក្នុង ខ្សែ វីដេអូ នោះ you are in the process of writing your civil party application គឺថានៅពេលដែលគេចាប់ផ្ដើមថតវីដេអូនោះលោកស្រីកំពុងតែចាប់ផ្ដើមដំណើរការសរសេរពាក្យសុំតាមខ្លួនរបស់លោកស្រីហើយលោកស្រីបានពិភាក្សាជាមួយមិត្តភក្តិថាតើត្រូវឆ្លើយសំណួរយ៉ាងម៉េចខ្លះហើយយ៉ាងម៉េចខ្លះហើយលោកស្រីក៏បានឆ្លើយផងដែរថាកូនប្រុសពៅរបស់លោកស្រីនោះ Your civil party application. The Kanong Kaba Bing Pit some Dan Clon to Dan Rokovini. Was that filmed? You writing your civil party application? Well, the witness is thinking for the record reference, the reference in the film. You mean the exact minute? So on various occasions in the film, you are seen as being in the process of writing your civil party application. Is that correct? But can you explain to me how is possible that you were interviewed by a civil party lawyer before you participated in the filming process? ពវេនីនឹងសម្ភារលោកស្រីបានដល់របៀបណាមុនពេលដែលលោកស្រីចាប់ផ្ដើមថតខ្សែវីដេអូនោះកាលនោះគាត់បានទៅរោអ្នករៀបការសម័យខ្មែរក្រហមដែលគេធ្វើបាបការសម័យខ្មែរក្រហមហើយរួចហើយក៏ខ្ញុំនឹកឃើញថាខ្លួនឯងរៀបការការសម័យខ្មែរក្រហមខ្ញុំបានដាក់ពាក្យបណ្ដឹងតាមរយៈមេធាវីចា But did you do that before the film or while the film was being shot? So, when one can see you being busy with filing your civil party application form, that isn't real, but rather because you had already filled in your form, is that correct? And just to be clear, the director of the film asked you to. Just for clarity's sake, the civil party has filed multiple forms. When we're referring to a form, we need to know and on multiple dates. Prior to the making of the films have occurred.
It is correct that there are multiple forms. But do you recall which one it was that your son assisted you in writing and which one it was that you discussed with your friend? ខ្ញុំបានប្រើឲ្យកូនសរសេរមែនហើយដល់ពេលថតក៏ខ្ញុំមិនបានដឹងថាគេទៅថតពេលណាដែរដែលខ្ញុំដាក់ហើយគឺខ្ញុំបញ្ជូនមកបាត់ហើយហើយដែលគ្រូជាមួយមិត្តភក្តិនេះខ្ញុំបានប្រគ្រូមែនតែខ្ញុំអត់ចាំពេលអត់ចាំថ្ងៃទេចា let me move on. Miss Civil Party, another question. Give you money for your participation or offer you some form of financial compensation for your participation in the film? ខ្សែភាពយន្តនោះគឺมันបានបកលុយបកលប្រាក់អីមកដល់នាងខ្ញុំទេចាគ្រាន់តែថាខ្ញុំតាំងខ្លួនជាដើមម្ដងខ្ញុំតាំងនាមជាដើមម្ដងជាការងាររបស់ខ្ញុំនៅក្នុងខ្លួនរបស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំលំបាកណាស់អញ្ចឹងខ្ញុំត្រូវតែដាក់ឲ្យថតយ៉ាងម៉េចក៏ថតចុះឲ្យតែត្រូវតាមតម្រូវការដែលចិត្តរបស់ខ្ញុំចា Now one other question in relation to your participation in the film. What made you say yesterday that you were introduced to the filmmakers, quote unquote, maybe because I said I was young? I understand, but what made you conclude or think that it was because you were young, the filmmakers engaged with you? ចាគេតេតតងតនាងខ្ញុំមែនតែអ្នកមីងព្រមថតដែររឿងអត់តែរឿងតបអ្នកមីងទេតែកម្មអ្នកមីងបានថតកាលនិយាយរឿងការពិតកាលអ្នកមីងរងគូលការសម័យខ្មែរក្រហមហើយខ្ញុំក៏បានយល់ព្រមថតជាមួយប្រធានលីដានឹងដែរចា And in that
conversation or in subsequent conversations, they said, we are interested in your story because we were young at the time. And did they explain why they thought that was an interesting component for their film? Fine, I will move on. Before I go back to the film and the events that you described, let me ask you a question about your first marriage, but rather your second marriage. Yesterday you spoke about your six children and in the film, we can see your two daughters and your son from your second marriage. What is it that you can tell us about your second husband? How was your marriage? How did your second husband treat you? Anything that you would be willing to tell us about your second marriage? មិនចាំឆ្នាំខែនឹងការមិនចាំឆ្នាំណាដែលខ្ញុំឆ្លាញ់គ្នាទេព្រោះការខ្ញុំបានរៀបការជាមួយគាត់បានកូន 6 នាក់ចាស្រីប្រាំប្រុស 1ពៅអាយុ15ឆ្នាំហើយចាតែគាត់បានចែកឋានចោលខ្ញុំតាំងពីកូនពៅនឹងអាយុ3ខែឥឡូវកូនខ្ញុំអាយុ25ឆ្នាំហើយចា In the film at 19 minutes 28 seconds, you were happy with your husband, but that he died. Is that correct? Did you say that in the film? You were happy with your second husband? Did he somehow abuse you? ចានៅចំនួននឹងគាត់ធ្វើបាបខ្ញុំមែនដែលខ្ញុំដាក់នៅខ្សែវីដេអូបានខ្ញុំថាគាត់បានគាត់ធ្វើតិចទៀតគាត់ក៏មានស្រីច្រើនអញ្ចឹងគាត់បានធ្វើបាបផ្លូវចិត្តខ្ញុំជាច្រើនអញ្ចឹងបានថាខ្ញុំមានម៉ាយតាំងពីអាយុកូន 3 ខែរហូតដល់កូន 25ឆ្នាំខ្ញុំបានរងកម្មពីសម័យខ្មែរក្រហមផងខ្ញុំបានរងគ្រោះមកសម័យនេះទៀតខ្ញុំបដិញ្ញាថាមិនយកប្តីខ្ញុំចាំកូន
ខ្មួយមួយ7នាក់ម្ដាយមួយ8នាក់ប្របួននាក់ទាំងខ្ញុំគឺខ្ញុំចាំតែម្នាក់ឯងខែធ្វើស្រែគឺខ្ញុំធ្វើស្រែចា Madam Civil Party, let me read to you an excerpt from what you from your story that is from a book E3/91/97. I don't seem to have an ear in. ខ្ញុំ មិន មាន លេខ EON នៅ ត្រង់ ទំព័រ មួយ នេះ ទេ ខ្ញុំ នឹង ផ្ដល់ លេខ EON នៅ ពេល បន្តិច ទៀត នេះ It's on page 15 of the book គឺ នៅ ទំព័រ 15 នៅ ក្នុង សៀវភៅ ដូច្នេះ យើង អាច ពិនិត្យ មើល ទាំង អស់ គ្នា Here it says and I ខ្ញុំ សូម ដក ស្រង់ នៅ សម្ដី Her second husband was a soldier who had separated from the woman ដែល បាន លែង លះ ជាមួយ ស្ត្រី ម្នាក់ ដែល គាត់ បាន រៀប ការ នៅ ក្នុង សម័យ the happy time សម័យ time of love understanding គឺថា នៅ ក្នុង នៅ ក្នុង ពេល ភាព ផ្អែម ល្ហែម មិន មាន បន្ត រយៈ ពេល យូរ ទេ គឺថា ចំណង ស្នេហា ខ្លាយ ទៅ ជា ជូរ ចត់ នៅ ពេល ដែល មាន កូន ទី 3 គាត់ ត្រូវ បាន គេ វាយ ធ្វើ បាប បង្ក ហិង្សា ទាំង ផ្លូវ កាយ និង ផ្លូវ ចិត្ត ក៏ ដូច ជា ផ្លូវ ភេទ ដោយ សារ តែ ប្តី របស់ គាត់ មាន Sochan and all the children មាន សហាយ living in a violent marriage ដែលរស់នៅក្នុងពៀពៀដែលប្រកបដោយអំពើហិង្សាលោកស្រីសុចានបាននិយាយថាវាថាដូចជាស្ថិតនៅក្នុងក្រោមការគំរាមកំហែងដែលត្រូវគេគំរាមកំហែងបាញ់កំភ្លើងលើរួមមួយក៏ជុំកំភ្លើងទៅនឹងក្បាលរបស់គាត់ជាដើមនោះអ្វីដែលខ្ញុំអានឲ្យលោកស្រីស្ដាប់ហ្នឹងតើវាជា She doesn't know about ERNs. No, she said to herself, apparently, to the book, this is her story. But no. why don't you tell her what the book is and who wrote that? Also for the public. Look, but the answer is I look straight to the look me to be took complete but take the book consisting of various stories of people, women who were married. It's called the past and the present of forced marriage survivors. Meanwhile, I have for you the English ERN. It's 0099-23-931. It consists, including other stories, her story. So, Madam Civil Party, what I just read to you about your second marriage, did you say the same thing to the filmmaker about your second marriage? Have you seen the whole film back? តើលោកស្រីមានបានមើលខ្សែភាពយន្តនឹងចប់ស្ដាប់គ្រប់ទេនៅពេលដែលថតហើយថតហើយនាងខ្ញុំអត់បានមើលសពគ្រប់ទេទាំងតែបានចប់ប្រហែលជាមួយឆ្នាំជាងបានខ្ញុំសុំឌីសបានតាមរយៈមេធាវីចា៎ Did the filmmaker
cut from the documentary your story about the second marriage or because I'm a bit puzzled. គ្មានកាលដែលខ្ញុំថតនោះគ្មានគេកាត់ចាញ់ពីរឿងពាក្យសម្ដីរបស់ខ្ញុំទេចាខ្ញុំពេញចិត្តនឹងរៀងរីករាយនិយាយឲ្យបានកូនដឹងថាម្ដាយរបាក់បែបណាចាខ្ញុំបានយាយទៅកាន់លីដាអញ្ចឹងមែន Well, that must have been a deleted scene on the cutting room floor then. Let me move on to the film again, to another excerpt in 32 seconds. There you have a conversation with the sister of your first husband. Yes, so the sister of your first husband, correct? And can you tell a bit more about her? តែលោកស្រីអាចជម្រាបដែលបានទេថាតើបងថ្លៃរបស់លោកស្រីនឹងជំនួសបែបណាគាត់ធ្វើការអ្វីខ្លះហើយគាត់នៅពេលណាគាត់នៅកន្លែងណាចន្លោះពីឆ្នាំ75ដល់79នោះខ្ញុំអត់ដឹងថាគាត់នៅកន្លែងណាប៉ុន្តែខ្ញុំដឹងថាគាត់ធ្វើមេកងហើយដល់ពេលខ្ញុំជួបគាត់នឹងជួបនៅលើខែបុណ្យភ្ជុំថ្ងៃឆ្លងខ្ញុំបានជួបគាត់ ឃើញនៅលើវត្តខ្ញុំស្មានតែគាត់ស្លាប់ឬរស់ខ្ញុំអត់ដឹងដែរដល់ពេលខ្ញុំឃើញគាត់នៅលើវត្តហ្នឹងខ្ញុំក៏បានសួររៀបរាប់គាត់ថានៅទីណាសពថ្ងៃបងនៅឯណាហើយក៏គាត់ឆ្លើយថាបងនៅបាក់មេកអញ្ចឹងក៏ខ្ញុំថាអញ្ចឹងចាំមានណាមួយខ្ញុំនឹងទៅលេងផ្ទះបងសួររឿងពិតពីកាលខ្ញុំការការសម័យខ្មែរក្រហមតើបងបានដឹងដែរអត់ តែពេលនាងខ្ញុំទៅដល់គាត់គាត់មានប្រសាសន៍ថាគាត់អត់បានដឹងគាត់អត់បានឃើញហើយគាត់ក៏មិនបានស្រឡាញ់ខ្ញុំសួរឲ្យប្អូនគាត់ដែរគឺអង្គការគេចាត់តាំងមកគាត់អត់ដឹងគាត់អត់ឮគាត់អត់ដឹងថាប្អូននឹងរៀបការជាមួយខ្ញុំទេចាដល់ពេលនាងខ្ញុំសួរអញ្ចឹងបានគាត់ភ្ញាក់ខ្លួនគាត់ក៏បាយប្អូនគាត់ថាកូនគាត់នឹងស្លាប់ទីណាអីទីណាក៏គាត់អត់បានដឹងទេចា In the film, you can see that you are on the bike going to her, and she's currently staying at Bak Mek. Is that correct? ខ្ញុំការជួបគាត់ខ្ញុំស្លៀកពាក់ពណ៌សនៅលើវត្តប៉ុន្តែដែលទៅខ្ញុំទៅជួបគាត់នោះគឺខ្ញុំអត់បានស្លៀកពាក់សទេចាខ្ញុំស្លៀកខោរៀងពណ៌ឈាមជ្រូកអាវរៀងពណ៌ឈាមជ្រូកចា I understand, but it was the filmmaker who asked you to step on the bike and go to បាក់មេកអេនតតូទូធិសសិស្ទើរអូហ្វយូរហ្វឺស្ហាសគូរ៉េកថតភាពយន្តហ្នឹងគឺគេឲ្យលោកស្រីឡើងជិះកង់ទៅជួបបងថ្លៃលោកស្រីនៅបាក់មេកដើម្បីជជែកគ្នាអញ្ចឹងមែនទេគឺចិត្តរបស់ខ្ញុំចាញ់ទៅគឺខ្ញុំមិនអស់ចិត្តនឹងអាងមកដាក់ពាក្យបណ្ដឹងបន្ថែមព្រោះខ្ញុំបានជិះកង់ជួបគាត់គឺខ្ញុំទៅលេងគាត់ចាហើយដល់ពេលហើយក៏អ្នកចង់ថតហ្នឹងខ្ញុំប្រាប់ទៅគាត់បានទៅថតខ្ញុំនៅកន្លែងដើមពិ
Now the scene when you speak to the sister of your first husband, English translation, following words or sentences. You call her the former head of a unit, and then she says, my brother was a member of the foreign Khan mobile unit. Then he was sent to a cooperative where he joined the plowing unit. During his marriage, there were many couples. I'm not the one who chose you or proposed to marry you. No, I was only informed of the wedding day. Now that's what she says on camera, and indeed, you do not believe what she says. Can you explain to the general why it is that you don't believe her when she says this? Your staff is working on providing the references for that too. Yes, I just did. It's 32 minutes and 12 seconds on the video. Monsieur le Président, si je peux me permettre juste une observation, il appartiendra à la Chambre de décider ce qu'il convient de faire, mais ne serait-il pas plus pratique, quelque part, de montrer l'extrait du documentaire à chaque fois en khmer, pour qu'elle puisse aussi comprendre dans sa langue maternelle ce qui a été dit, ce qui éviterait du coup d'avoir un filtre de traduction, puisque vous lisez les sous-titres, si j'ai bien compris, en anglais. Est-ce qu'on ne peut pas montrer, comme on l'a fait hier, les extraits pour qu'elle puisse se repositionner dans le documentaire et s'écouter elle-même dans sa langue maternelle? Ça me paraît plus normal, plus logique, mais je m'en remets à l'appréciation de la Chambre. I do not disagree with the suggestion, however, this particular clip. Well, I understand your suggestion, but it is given the language. And I remember, I'm not sure here, but sometimes the English versions of what has been said in the documentaries are also summarizing, as opposed to, I don't have it happened here. I think there is a valid concern with going through two translations in the end. The first, she says something in Khmer, something comes in English as a subtitle, and it's translated from what you say, the subtitle goes into Khmer again. It's the beginning of a much longer set of questions, because it goes to your questions as well, following up. Who was the person who proposed to arrange the marriage? Let me step away from the actual clip, and let me ask a question did you think at one point in time that it was the sister of your first husband who was the one who proposed to marry you and her brother? ចាដល់កាលពេលជួបគាត់នៅលើវត្តខ្ញុំបានគិតចឹងមែនគិតក្នុងចិត្តខ្ញុំតើក៏គាត់ឃើញខ្ញុំទៅសួរក៏ឬមួយយ៉ាងម៉េចបានខ្ញុំជិះកង់ទៅដល់ស្រែគាត់ជ្រូកនោះចា
Now, why was it that you thought that it was the sister of your first husband who wanted your brother to marry you? ឲ្យ ប្អូន ប្រុស របស់ គាត់ នឹង រៀប ការ ជាមួយ លោក ស្រី ចា កាល នោះ របប ផ្ដាច់ ការ ខ្ញុំ មិន បាន សួរ គាត់ ទេ ដល់ បំមល សង្គម នេះ ខ្ញុំ បាន ទៅ សួរ គាត់ ចង់ ដឹង រឿង ពិត តើ គេ មក ស្រឡាញ់ យើង ក៏ ឬ ប៉ះ គេ កំណត់ ដល់ ពេល ខ្ញុំ ទៅ សួរ គាត់ ក៏ ថា គាត់ មិន បាន ដឹង គាត់ មិន បាន ស្រឡាញ់ យើង ខ្ញុំ ទេ ទើប បាន ខ្ញុំ អស់ ចិត្ត ចា That's an interesting answer, but I'm not sure if it's an answer to my specific question. Why do you think it was the sister of your first husband who wanted you to marry her brother? Why her? Why was she? បាទសូមគោរពលោកប្រធានតាមខ្ញុំស្ដាប់លោកស្រីមិនបាននិយាយថាគាត់បានគិតថាបងថ្លៃស្រីរបស់គាត់ជាអ្នកស្នើទេគាត់គ្រាន់តែឆ្ងល់ហើយចង់ដឹងថាតើបងស្រីនឹងជាអ្នកដឹងឬក៏បានស្នើឲ្យគាត់រៀបការជាមួយប្អូនប្រុសនោះតែប៉ុណ្ណោះដូច្នេះនេះ The civil party accepted that when I told her she appeared not to believe the sister of her first husband. But I'm happy to reformulate. Is it correct, Madam Civil Party, that you thought at one point in time is it correct that when she said no, you didn't believe her? ហើយនៅពេលដែលបងស្រីរបស់ប្តីទី1លោកស្រីនឹងឆ្លើយថាទេគាត់មិនមែនជាអ្នកចង់ឲ្យលោកស្រីរៀបការជាមួយប្អូនប្រុសរបស់គាត់នោះលោកស្រីមិនជឿទេអញ្ចឹងឬក៏យ៉ាងណាតែដល់ពេលនឹងខ្ញុំជួបគាត់គាត់ឆ្លើយអញ្ចឹងមកទៅតែខ្ញុំអស់ចិត្តនោះគឺខ្ញុំចាត់ទៅជារបបផ្ដាច់ការរបស់ខ្មែរក្រហមចា That doesn't answer the question, but I'll move on to the next woman. The sister of your first husband seems to say that it wasn't her, but a woman called Om. The credits at the end, Pof Moon alias Om. Your meeting with Om. Who was Om exactly? That's a bit confusing, but at the credits, she is identified as Pof Moon, also known as Om. So let me move on.
At one point in time, yesterday, we saw that clip. And was Om in charge of the mobile unit that you worked in together with the sister of your first husband? Were the two of them in charge of the mobile unit? តើទាំងអ៊ំនិងបងស្រីរបស់ប្តីទីមួយលោកស្រីនេះគឺជាអ្នកគ្រប់គ្រងកងចល័តរបស់លោកស្រីមែនទេចាបងអ៊ំខ្ញុំដឹងថាបើធ្វើប្រធានកងនៅកន្លែងខ្ញុំគាត់នឹងជាអនុប្រធានធ្វើការនៅក្នុងនឹងធ្វើអីធំជាងគ្នាអ្នកណាធំជាងអ្នកណាគឺខ្ញុំអត់មានសិទ្ធសួរគាត់ដេញដោលទេចាតែខ្ញុំដឹងច្បាស់តែបងអ៊ំនឹងមិនកងដែលធ្វើបាបខ្ញុំដែលផ្ទាល់ដៃចា But is it correct that Om worked together with the sister of her husband? Were they in charge, both of them, of the mobile unit? បងអ៊ំទេដែលពេលខ្ញុំរៀបការរឿងគាត់គាត់នៅកងផ្សេងពីខ្ញុំគាត់ធ្វើអីក៏ខ្ញុំមិនដឹងដែរប៉ុន្តែគេថាគាត់នឹងធ្វើការមេកងដែរអញ្ចឹងបានខ្ញុំតាំងចិត្តថាខ្ញុំទៅសួរគាត់ការថតនៅឃ្លីបវីដេអូចា Let me move on. I don't have that much time in the civil party. When you watch the film, on the film that you start speaking to Om, the film seems to say that you are actually not looking for Om, but for her husband. Is that correct? ມັນត្រឹមត្រូវទេចាបងអ៊ំហ្នឹងគាត់មេម៉ាយក៏អត់មានប្តីទេអឿនហ្នឹងគឺធំជាងបងអ៊ំហ្នឹងចានៅក្នុងខ្សែភាពយន្តរបស់ខ្ញុំបញ្ជាក់គឺមាននៅក្នុងហ្នឹងចា Then I understand that, but then who was the Finnish chief that you were looking for who wasn't home and then came to meet you? Is home married to the village chief? ខ្ញុំអត់យល់នឹងជំនួសព្រោះជំនួសមេភូមិនេះខ្ញុំអត់មានក៏ខ្ញុំអត់បានដាក់ខ្ញុំអត់បានទៅរកឈ្មោះមេភូមិអឿននេះគឺគណៈកងផ្នែកដែលធ្វើបាបខ្ញុំជិះសេះវៃខ្ញុំពីក្រោយចាហើយខ្ញុំដាក់ក៏អត់មានចលោកច្បល់អញ្ចឹងដែរចាខ្ញុំសូមមិនឆ្លើយ Very well. At one point in time, do you recall you are discussing your marriage and what happened after the wedding during one of the nights? You were discussing this with her. Do you recall discussing this on film? លោកស្រីមានបានលោកស្រីបាននិយាយរឿងក្រោយពេលរៀបការនេះនៅយប់ទី 1 នេះជាមួយនឹងឈ្មោះនេះលោកចឹងមែនទេ យប់ទី 1
Nhóm ban dây chú mua nhẹ ná lục thiên sông an chú mua chá. No, my question is, do you recall that the filmmaker was there when you discussed what had happened during the wedding night? Ở bàn giấy tế, bàn đặt biệt thành giấy chúng tôi chứ lộp ở đây khi nhóm bàn ca hơi quật chụp chứ lộp bàn bà dồn quật dạng mạch. Tại cơ là khi nhóm sẽ đạp lưu thả riêng chặp đáy hơi cứ bà đây bà bà này. Thơ ấy có thơ tàu dục nỉ bà giật. Ông ca hào tàu có sang luôn dạp ấy. Anh nâng khi nhóm sẽ đạp lưu. Tại khi nhóm bàn giấy thì chết để dục ca hơi chúng tôi mấy con ông khi nhóm bắt bàn đặt đấy chờ. Did you show some picture or photo while the filmmaker was filming? อันนั้นคือเรื่องโดยរបស់ខ្ញុំអញ្ចឹងខ្ញុំឆ្លើយទៅក្នុងនោះខ្ញុំថានេះជារឿងរបស់ខ្ញុំខ្ញុំបានចិញ្ចឹមមែនគេប្រឌិតនេះគេគ្មានកុហកទេតែខ្ញុំនិយាយទៅគាត់ថាតែប្រជាជនដែលរស់កាលសម័យរបបផ្ដាច់ការគេលំបាកដូចខ្ញុំដែរអត់ការខ្ញុំបានចិញ្ចឹមមែនចាខ្ញុំឃើញរូបហ្នឹងដូចជាថ្មីថ្មីទេចា Who gave you this photo, this picture that you showed to Om? Ta nẹt ná đây trên nẹt đo rụp thọt ni mọi lục sậy đây lục sậy bàn giật bằng hai chữ Om nóng. C'était une observation il y a 10 minutes, c'est maintenant une objection. Est-ce que la chambre peut demander aux confrères de montrer les extraits? Parce que là, ça commence. C'est exactement le même problème. You're trying to dance around the necessity to actually show the film. Well, then I would suggest that you watch the whole film. No, but why don't you simply change chairs? You prepare the excerpts and... I'm just going to ask you. Đàm nông rạch bạc về đi tôi tua score thà cột bàn tôi tua lụng thọt nè nhưng cũng không thể chọn đăng thà lụng thọt nâng ta lụng thọt sấy cũng không thể nhập về lụng thọt đâu vậy. I don't need the film to ask her. The only thing I'm interested in is why she showed. Nhưng mình chọn hai bên trang sai phép chỗ nó không xua tay chậm nói tốt bôi tập nói xua thà ta hai tay bàn chia cột để vô lụng thọt nó là một bọn hai chục một ôm nó bên đây cái cục bông thọt phép chỗ nông.
លោកមេធាវីបើចង់ក៏ពេលលោកអាចបង្ហាញនៅចំណុចនៃខ្សែវីដេអូឃ្លីបដែលពាក់ព័ន្ធនឹងចំណុចទាំងឡាយដែលលោកមានបំណងសួរទៅដល់ម្ដងរដ្ឋប្រនីនេះដែរទីដើម្បីឲ្យទាំងដើមម្ដងរដ្ឋប្រនីទាំងភាគីទាំងជាក្រុមភាគីដទៃទៀតទាំងជាក្រុមបានយល់និងបានឃើញច្បាស់អំពីឯកសារនោះហើយមានបទចរិតច្បាស់លាស់ផងជាវៀងសួរទៅដូចជាស្មានថ្មានដូចនេះ Confronts the witness with something from the film to show the relevant part of the film. That's fine, but I would like to at least to be on record that I find it quite remarkable that only on Tuesday If you now instruct me to show any it's just because of the very late nature of informing us of this crucial element. Puisque notre confrère fait une objection pour le transcript, je réponds pour le transcript. Le film a été présent sur nos listes depuis 2012, donc on est loin de cela fait depuis plusieurs années déjà que beaucoup de gens dans cette salle d'audience, peut-être pas M. Copé, beaucoup de gens savent que Mme Sochan est le caractère principal du film. Nous ne l'avons absolument pas caché, nous avons simplement informé les partis mardi matin que nous souhaitions utiliser des extraits de ce documentaire et sa déposition du jour. Mais le fait qu'elle soit le caractère principal du film, c'est su depuis plus de 4 ans maintenant, et normalement cela devrait être su par les personnes qui sont présentes dans cette salle d'audience. Et rien n'est caché. Can I, in order not to lose more time on this debate, I think we know it. There is a request to give more time. How much more time? ដើម្បីឲ្យផ្ដល់ពេលវេលាទៅលោកបន្ថែមទៀតលោកត្រូវការពេលវេលាប៉ុន្មាន Well, it's I don't think I suppose we could do it in the break now to find at least this picture that I'm talking about. The order is obviously for all subsequent times when you confront her with parts from the video. It's a moment to break anyway. Can I ask the Chris and Pang team, would that still fit within the now allotted time, or? Je n'ai pas le questionnaire de mon confrère avec moi, donc je ne sais pas quel autre thème il va aborder. Disons que s'il demande 35 minutes supplémentaires, je demande que pour l'ensemble de l'équipe, enfin du côté de la défense, que nous puissions avoir ces 35 minutes qui dépassent
dans l'après-midi. Maintenant, si ce sera moins, si nous pouvons finir avant, nous finirons avant. Mais, s'il y a 35 minutes supplémentaires alors que nous devions commencer, nous, après la pause, nous souhaitions que ces 35 minutes nous soient accordées en début d'après-midi. Et si nous pouvons finir avant, nous finirons avant. Monsieur le Président, pendant que vous discutez, est-ce que je peux simplement faire une remarque pour les transcripts, puisque je viens de vérifier et le documentaire a été admis par la Chambre en juin 2015. Voilà, donc simplement pour rectifier la date, il a été produit en 2012 et admis par la Chambre en juin 2015. Merci. Et le documentaire a été admis par la Chambre en juin 2015. សម្រាប់ចៅពីនេះទៅរហូតដល់ម៉ោង 10 កន្លះអញ្ជើញជួយវិញដើម្បីបន្តកិច្ចការសម្ដែងការសម្រាប់ចុះសូមអញ្ជើញក្រោកឈរ